Amit. Bu, tepangaken kula Samsu. Samsu. Sampeyan sinten? Kula Kalimah. Bu Kalimah. Mbak ya sinten? Buning. Buning. Mbak sinten? Buani. Buani. Misti. Bu Misti. Waduh nglumpuk. Ngelumpuk. Lah napa niku wau? Nggih, nunggu pitik. Oh, mepe gaban iki ta. Ditonggok jak ganti susuke pitik. Nggih. Entek gawe pitik tok ya. Pitik. Mriki desa napa, Bu? Tegal Pasangan. Tegal Pasangan. Pakis Kembar. Pakis Kembar niku napa kecamatan? Senes kecamatannya Pakis. Oh, Pakis Kembar desa. Dusune napa, Bu? Dune Tegal Pasangan. Tegal Pasangan. Desane Pakis Kembar, Kecamatan Pakis. Oh. Mlebu Kecamatan Pakis. Berarti mlebu Kabupaten Malang ya. Nggih. Enak panas-panas ngene ayem, jagongan. Ayam tok, Pak. Gawane arang-arang teng Sabin. Ngoten nggih, Sabin nggih. Jarang nggih. Jarang nek mboten nusum nggih mboten. Nggih. Nusum-nusuman. Ngono ya iso mangan kates barang ya. Monggo nggih. Kita Pak enggak ada kebun nih. Enggak ada wite. Kula Batu. Oh, Batu. Salah satu lo lek ni anu Pak, badhe beda rumah kok. Sing omahe masing anu. Nggih pun kula tak mlaku-mlaku. Oh, nggih. Nggih. Ten desa napa niku wau? Pakis. Pakis Jajar. Pakis Kembar. Pakis Kembar. Monggo, Mbak. Lari pakai jajar. Oh, nggih. Dipun mugi-mugi seger waras. Nggih, amin. Monggo nggih. Nggih. Saat ini saya berada di atas sebuah titian, di atas sungai. Jembatan kecil terbuat dari 3 batang bambu yang dibentangkan dari daratan yang satu dengan daratan yang lain. Maka saya berpikir, kenapa sungai yang sebenarnya tidak terlalu lebar harus diberi titian dari bambu? Maka tentu saja jika ada orang yang ingin mencapai tujuan di seberang sana, agar tidak basah kaki dan pakaiannya, dibuatlah sebuah titian. Tentu saja bahan titiannya pun juga harus baik dan kuat. Maka saya terinspirasi bahwasanya dalam kehidupan pun juga demikian. Ketika kita ingin menggapai sesuatu, ingin menggapai cita-cita, ingin menggapai tujuan yang kita inginkan, maka selayaknya kita melalui jembatan yang baik, jembatan yang kuat. Bentuk jembatan yang kuat dan baik dalam kehidupan tentu saja adalah sikap dan pikiran yang baik pula, sehingga kita bisa mencapai tujuan yang kita angankan. Tidak harus basah, tidak harus susah, tidak harus terlunta-lunta. Dengan satu sikap dan pikiran yang baik, maka tujuan akan tercapai dengan baik. Dari daratan yang satu ke daratan yang lain, agar tidak basah ketika melintas di atas sungai, maka dibuatlah titian jembatan dengan bahan yang baik dan kuat pula. Begitulah sama halnya dengan kehidupan. Jadi saya selalu mengatakan ketika berada di alam seperti ini, bahwa alam memang punya makna kalau kita mau menggali. Dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona.
Amit, amit. Waduh, liwat ndi iki? Mas Amit lho nggih. Bu Amit. Tepangaken kula Samsu. Sampeyan sinten? Susiana. Bu Susiana. Panen sawi. Oh. Iki wakeh sing wangi rupane. Nggih, katang. Bolo-bolo dhewe atau ngoto-ngoto tok? Nggih, niki kula saking Batu, Pak. Lho, sampeyan saking Batu. Nggih, kula Batu. Panjok mriki? Lah burung ngeten niki keadaan Batu sepi. Oh, ngoten nggih. Nggih. Dadi Batu sepi, melayu mrene. Nggih. Golek sing golek panenan sing akeh. Nggih, pada sak dangan niku lho. Padha sak dangan. Nggih. Pawone sik murup. Nggih. Nggih. Tapi Batu mosok enten sawi ngeten iki. Wonten. Oh, enten nggih. Nggih. Sampeaken nggih tasih ngriki sing bendinten. Bendinten mriki nggih. Nggih. Kathah nggih. Ngeten iki. Mulai jam pinten sampean? Wau budale jam gangsal. Jam gangsal saking Batu mriko? Nggih. Saking Batu jam gangsal Nggih. meruput rene. Nggih. Niki rekene mborong ten sawah ngeten ah. Nggih, mborong ten sabe wangsule ngen isak jam 7. Mosok sampai isak niki. Nggih, Mana niki? isak nggih, ditinggi malih isak. Niki nggih langsung digawa ten pasar. Nggih, ten Surabaya. Oh, langsung. ten Batu. Oh. Sing ngirim nang Surabaya anake paling. Nggih, juragane. Oh, juragane. Nggih, kula buruwe. Oh, sampean buluwe. Tapi bulu maneno. Nggih. Kabeh wong Batu niki? Nggih. Lho, mosok sih? Nggih, sedaya Batu niki. Batu pundi? Batu Giripurno. Bumi Aji. Bumi Aji. Oh. Giripurno Bumi Aji. Dadi gembruduk kok Batu jam 5 isuk mriki wau nggih. Nggih. Numpak pikep ngoten niku wah. Biasa. Engkel niku engkel kuning niku. Ngeten iki wis gadhek domba nggih. Nek sawi ngeten. Boten, langsung digenteli, diiket langsung berangkataken di Surabaya. Langsung Surabaya. Mari teko Surabaya nang restoran-restoran nggih. Nggih. Digawe mie. Nggih pun. Kula tak mlaku-mlaku. Iki rupane kebolo-bolone ya soleh akeh. Ana sing bagian maneni, ana sing bagian naleni nggih. Nggih. Ipun kula tak mlaku-mlaku, Bu. Nggih. Mugi-mugi seger waras, Amin. lancar Amin. sedayane nggih ya. Nggih. Mbak, monggo. Nggih. Mbak, Bu. Nggih. Sinten sampean? Kula Siati. Bu Siati. Nggih. Niki wau Bu Susiana. Susiani, Susiati, Susiana. Mas iki sapa? Mantri. Mas Mantri. Oh, aduh. Rukun kabeh. Nggih, rukun. Monggo nggih. Sewaktu saya berjalan-jalan di antara pepohonan, pohon-pohon yang menjulang tinggi, pun juga rumput yang berada di bawahnya, saya jadi berpikir bahwasannya hidup pun juga demikian. Perjalanan hidup mulai dari tumbuh jadi benih, kemudian tumbuh menjadi tua, tumbuh dari benih menjadi tua, seperti halnya pohon yang menjulang tinggi ini. Dia ditanam dan hidup sampai menjulang tinggi, berawal dari benih berupa biji. Tetapi jika kita amati, pohon yang seakan-akan tegar menjulang tinggi menggapai langit, sebenarnya ada pula
daun dan rantingnya yang rapuh, kering, dan gugur di atas tanah. Daun-daun berjatuhan di atas tanah. Cobalah amati dan berpikir, mampukah daun yang sudah jatuh kering di atas tanah kembali menempel pada batang ranting di atas pohon segar kembali? Sesuatu yang mustahil. Pun juga hidup ini. Ketika perjalanan hidup ini, bahkan di tengah-tengah atau di ujung usia, ada sesuatu yang tidak kuat seperti semula, rapuh dan kering. Mampukah kita mengembalikan kondisi tubuh ini kepada yang semula segar dan sehat? Seperti pohon-pohon di sekitar saya. Jadi begitulah, saya selalu mengatakan bahwa alam memang punya makna kalau kita mau menggali. Dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Pak, nuwun sewu, amit. Loh, mboten ana apa kok langsung diuncalno. Tepangaken kula samsu. Oh nggih. Saking pundi? Sampeyan sinten? Kula saking Batu. Pak Sujud. Pak Sujud. Oh, lan apa niku wau? Nggih Ponjo Mbote niki lho. Oh, Ponjo Mbote. Oh, dadi iki mang. Nggih ngoten. Oh. Dadi anak-anakane Mbote Nggih. dipencar-pencar. Lek sing babone niku mboten saged sae. Oh, napa nih? Wae. Oh, nandure ya? Nggih, lek nandure. Nek nandur mulai cilik ngeten iki nggih, mulai entik ngeten iki nggih. Gembel. Langsung anu ngerompol ngoten nggih. Nggih. Mbote. Wah, enak Pak mbote nggih. Niki mbote tok, mboten enten bentul nggih niki. Mboten wonten ta sik sing nanem. Mbote tok. Tapi wong mbote situk ngene wanake akeh dadi wis dipencar-pencar ngoten ya. Dereng kula duduk saiki. Ngoten nggih. Kula duduk nggih enten lek wae lek ni. Kuatah nggih. Biasanya disaditen pundi ngeten iki mbote. Mungkin nggih wonten sing maran kiam. Enten sing marani kewe nggih. Niki ana mbote, ana pohung nggih. Nggih. Sela-selane pohung. Tapi mbote mboten anu nggih, mboten musiman. Pokoke mboten perkara rendeng ta ketiga ngoten mboten nggih. Mboten. Ketiga rendeng wis kenek ae wis. Kenek. Tawanduri ae wis. Masih ketiga kan nggih. Syukur kenging dilep nggih tambah sat kae. Oh ngoten nggih. Nggih. Oh. Mbote dadi disukuki anake entik-entike ngeten iki. Dadi kudu telaten Pak nggih ya. Dibulaten. Kudu telaten. Karek mananem ini ku sik tas tandurian. Niku di pinggiran badhe kula paringi napa? Napa? Buncis damel Pak. Oh. Dadi sembarang wis kena ditandur, nggih ya. Nggih. Sembarang Enak cukul. dipangan. Ah, sembarang cukul iso dipangan. Iso oleh hasil, nggih. Nggih. Oh, iki buncis. Niki buncis. Berarti biyen icake nandur buncis oleh wene iki, Nggih. nggih ya. Saiki diponjo meneh. Wis manisah barang. Manis air mboten anu ta sik pados sing Pados. cukulne lho. Oh, anune wene ya. Nggih wene. Nggih sembarang pokok telaten, Pak, ya. Nggih. Telaten wis
ditunggoni bendina disambangi nang Tegal. Mule-mule wis nyangking kulup. Nah, ya. Kulup nggih panganan lek Panganan. dan ngeten iki. Bote, ya. Nggih. Pohong. Enak. Putu kata. Putu kata nggih. Pak nyangking pogong ngene ya. Ngoten nggih. Nyangking pogong. Sore-sore teko Tegal wis langsung adang pohong, adang kali cerita-cerita kali putu, ya. Nggih. Sing penting seger waras. Nggih. Dadi sampean mugi-mugi seger waras, Nggih. lancar rezekine. Amin. Nggih. Kula tak nutukaken mlaku-mlaku. Nggih. Nggih. Sampean nutukno nandur. Nggih, tak nutuk tenan. Nggih. Monggo Pak nggih. Monggo, monggo. Ini saya berada di pohon belinju. Buah-buahnya berwarna merah. Ketika saya menemukan pohon belinju dengan buahnya yang merah, maka saya terinspirasi bahwa kadang-kadang hidup ini memang aneh dan lucu. Pohon belinju dengan buahnya yang merah. Jika pohon ini dimasak dan dimakan, maka rasanya pahit. Tetapi meski pahit, kita tetap saja memakan. Karena memang buah melinjo ini ada di sini untuk dimakan. Bahkan daun-daun yang muda ini pun juga bisa dimasak dan dimakan. Maka yang saya katakan aneh dan lucu tadi adalah bahwa dalam hidup ini kadang-kadang kita menemukan sebuah kepahitan-kepahitan hidup. Kepahitan-kepahitan perjalanan hidup yang mesti kita temui. Tetapi lucu dan anehnya, meski pahit, kita tetap menjalankan hidup dan kehidupan di muka bumi ini. Dan itu artinya bahwasanya hidup adalah menjumpai kepahitan maupun kemanisan. Manis dan pahit akan kita jumpai. Kita tidak akan pilih-pilih. Yang pahit akan kita tinggalkan. Yang manis akan kita lakukan. Semua kita lakukan. Seperti halnya buah melinjo ini. Meski pahit rasanya, tetapi ketika kehadirannya memang untuk dimakan, kita pun tak enggan untuk memakan buah melinjo yang pahit. Jadi begitulah alam. Jadi saya selalu mengatakan bahwa alam memang punya makna kalau kita mau menggali. Dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Bu, Amit, Nggih, tepangaken kula samsu. nggih. Sampeyan sinten? Tuah. Tuah. Oh, lah napa niki? Ngrisiki anu sukete ya. Sengon. Oh, nanduri sengon niki. Nggih. Oh, niki sengon nggih. Dadi Nggih. sik kaya tandur. Ngeten niki sampai pinten tahun nggih? Itu. 7 tahun. Nggih. 7 tahun wis panen wis nggih. Lah niki umur pinten kira-kira sian? Niki ya. Nggih, Angge niku pitu. nek panen Nggih, panen-panen umur pitu. umur 7. Enten niki nggih Tasih Karo tengah wulan. Heh? karo tengah wulan. Karo tengah wulan.
Oh, dadi nisore dirijiki suket-sukete ngenten nggih, cek subur. Ya. Tapi ngenteni sengon 7 tahun sik iso ditandu-tanduri lombok, Nggih. terong, pohung, wah macem-macem. Pinten wit anune? Nandur pinten wit? Pirangan? Wakeh iki wis. Nggih kan niku. Tinggal Bakale jenenge didamel bakale dhuwur wis. niku lho. Damel napa? Pabrik niki. Pirangan kok mboten Napane damel Sido. pabrik? Tanahe niki? anu plastik niku lho. Oh, kajenge damel pabrik. Nggih. Lho, Yang nyewa. oh nyewa. Lho lak sengone lak malih. Oh, nggih dibuwak lek ajeng. Oh, lek ana wong nyewa sengone dibuak. Nggih. Gak ngenteni 7 tahun iki ae panene sengon. Nggih pun, sampean tutukaken kula tak mlaku-mlaku. Nggih. Mugi-mugi lancar, Nggih. seger waras. Nggih ya? Nggih. Mboten mawon sing kathah. Nggih, sami-sami. Monggo nggih. Nggih. Ya, seperti biasanya ketika saya harus meninggalkan sebuah desa, saya harus menanam 1 bibit pohon buah. Kali ini saya menanam 1 bibit pohon buah nangka, tentunya bersama anak-anak, dengan harapan anak-anak cinta akan lingkungan. Manfaat menanam pohon buah seperti ini besar sekali. Kelak jika pohon buah nangka ini tumbuh menjadi besar, akar-akar yang menghunjam ke tanah bisa menahan air di kala musim hujan tiba dan muncul menjadi mata air di kala musim kemarau panjang datang. Daun dan rantingnya bisa menahan terik matahari yang semakin hari semakin panas, dan buah-buahnya bisa dinikmati anak-anak, dan itu makanan sehat. Ya, 1 bibit tanaman pohon buah nangka sudah tertanam di atas bumi. Bayangkan saja, jika masing-masing anak ini menanam 1 bibit pohon buah dan seluruh anak di desa ini menanam 1 bibit pohon buah, berapa pohon yang akan tumbuh di atas bumi kita? Catatan harian dari desa hari ini.